Aduh, capek bang. Capek? Pulang belanja ya? Iya. Ya berarti kan buat ngormatin laki. Laki? Iya. Siapa lakiku? Ya, masa nggak paham? Ya saya dong. Mbak Sri, saya mau ngomong, Mbak Sri. Saya terus terang aja nih. Saya tuh demen sama Mbak Sri. Gimana kira-kira jawaban Mbak Sri? Jangan gitu bang, nggak enak sama Rokaya. Lah, kenapa? Saya tuh udah putusan sama Rokaya, udah nggak ada hubungan lagi. Bener bang. Sumpah, Mbak Sri. Kesatu, saya udah nggak ada hubungan sama si Rokaya. Kedua, jembreng lihat bapaknya, penyakitnya ampek bengek. Nah, kalau penyakitnya pindah ke saya kan jadi bahaya saya. Beh, Bang Buluk tuh, Beh. Tuh. Si Beh. Mulai saat ini jangan panggil saya lagi Buluk. Panggil saya Gonjales. Oh, ini Bang Gonjales. Beh, bener Beh. Bang Buluk orangnya nggak bisa dipercaya. Eh, Buluk. Lu lelaki yang nggak boleh dipercaya, lu tahu? Lu kira lu udah cakep banget? Lu kira lu udah ganteng banget? Hah? Muka lu kan hancur banget, Buluk. Mau lagi lu panjang banget, no, lu jangan macem-macem sama si Rokaya lu. Hah? Mulai dari sekarang, lu jangan hubungan lagi sama anak gua. Lu macem apa lu? Rokaya, lu jangan marah dulu. Gua nih sama Mbak Sri lagi bisnis rumah buat lu. Bisnis apaan bang? Rumah? Emangnya abang pemborong? Mulai saat ini putus. Rokaya, Rokaya, Rokaya. Masa lu tega kan gua pacar lu, Pak. Saya kan mantu, Pak. Pak. Buluk! Lu jangan ngikutin anak gua mulu. Gua udah kagak sudi ngeliat lu. Lu mau gua... Jangan. Rokaya. Rokaya bener-bener tega. Gua kan cuma bercanda sama Mbak Sri. Hai, On nih. On. Bang Buluk. Kenapa itu orang, Bang? Brengsek. Anaknya punya utang sama gua nggak mau bayar. Berarti kan nyusahin gua. Kok lu nggak dijemput sih? Kagak, pulang sendiri, Bang. Pulang sekolah? Kuliah. Oh, aduh sayang banget kalau mobil gua nggak dipakai keponakan gua sih bisa gua jemput lu. Mobil? Iya. Sejak kapan abang punya mobil? Bah, belum tahu dia. On, sekarang gini, lu nggak usah pulang ke rumah. Gimana kalau kita nonton film? Hari ini filmnya rame banget nih. Ih, film? Iya. Kagak dah. Kenapa? Nggak berani sama Abah, Beh. Nggak berani soal apa? Kan yang bawa gue. Ih, abang berani minta izin sama Babe aye? Buat apa gue takut minta izin di mana sih Babe lu? No, Babe aye. Eh, Buluk! Lu mau ngerayu anak gua? Bang Gumi jangan marah dulu. Saya lagi ngajarin si Oni supaya sekolahnya bener-bener, biaya sekolah tuh mahal. Lu jangan nasehatin anak gua. Gua udah tahu. Apa modal lu? Utang aja lu belum bayar. No, Bang. Kalau mau nonton sama Babe aja ya. Eh, Buluk, lu mau nonton? Kalau mau nonton, ayo sama gua. Nonton, najis. Kurang ajar lu.